Mga tugang, good morning. Good morning, welcome sa Riding in Tandem. Ang unyan po, aldaw na Biyernes, aon singunyan kan na December. Malipot-lipot na pag-aga, partner, good morning. Good morning, partner. Asin good morning man po sa satuya mga pardangog yan. Magkariba naman po kita. Sundong alas 9. Ngunyan ay aga. Tangani pong magurulay-ulay kan mga relevanting issues. Sa inot ng mga minuto kan sa tuyang programa ngunyan aga, makakaulay ta si SND. Malata kasubago nakontak mi na. Naghanap buhay lang, pero arat siya na makakontak tagraray. Para po sa nagkakapirang mga mainit na mga kaputan digdi sa tuyang programa at pirang simana na bagang kwensya partner sibut na marisaka nasa headline siya ka mga pagabarita sa mga radyo sirman sa telebisyon ano man ang gandaan sa iyang plano sa nagdadangadang na eleksyon na partner. Nagigibagang viral partner sa mga sa Facebook. Sa iyang mga pigigibong sa pilantropo na pag-share kan sa iyang igo sa buhay. Kaya padagos na pigo-urulayan, iyan ang mga una-una na siyempre pag nagigikang o may mga aktibidades kang nananao sa tao, perming ng pig-iisip na ikamakandidato. Aber daw ta linawon ta ki Mr. Noel or Sir Noel de Luna. Ngunya nalaw. Kung ano man agad na sa iyang plano ta kasubago nag-agidigdi si sa iyang kuyan sa iyang auto is indi para sa pagtabang siriman pagdamay sa satuya mga kaymanwa kaya arat yan makuwata nasa iyang linya siriman na partner ang unyan baga aldaw ng Biyernes iyon inot na aldaw sa implementasyon kan legal na ang pagpalunad ng duwang pasahero sa mga trimobile ng Disanaga na mayo nang dapat ikaalangan, manang dapat ikatakot, manang dapat paghaditan ng mga driver ta legal na ang duwang pasahero sa sarong trimobile sa sarong biyahe. So, luway-luway ng kwen partner. Kung garo sinyalis na luway-luway na kitang pabalik, kung pwedeng makabalik na sa normal, kundi siyempre, duwasan ng unyan, dahil pa man yan nagpupuon ang vaccination kaining na-discovering ineksyon para sa COVID-19. Kung mag-agum ka mo, dahil na kinakaipuan pang magpaliwanag na pili namang garong niya kaming do at mag-aguman kami, kung kamo magbarkada, kung kamo magtugang, kung kamo maglulo, maglula, pwede na. Na dahil na kinakaipan magpara pa ng saro pang trimobile at ang aning pareho kamo makalunad. So sa saro sa ng trimobile, pwede na kamo makasakay sa nagbarabaratong pamasahe. Imbis na 20, 15 na lang. Alagad ang sistema partner na ang duwang pasahero, ang saro, yaon sa laog. Asin ang saro, yaon duman sa likod kan nagdadrive kan motorsiklo. Alagad igwanin, barrier sa pagultanan kan trimobile driver saka ang sarong pasahero. Pero kung isipon baga, relax ang driver, di sa araw kaning sistema, iba kung araw kadtong 5, ang pasahero, kumisan durok-duk na ang lalawgong kan driver dyan sa windshield. O sa iyang pagkalalaki, mirilmig na dyan sa tangkikan motorsiklo. Ini at least medyo relax ka. Iyo nga ni partner bagaan tema kasubago na kung iisipon bakong makakatubod kung nangyari na kaya pala na disiplinahon kan mga otoridad kung igwan ng regulasyon ng gobyerno kaya pala na disiplinahon isipon mo siyam na bulan na nadisiplinaan mga trimobile drivers na saro sana. So kung magbalik kita sa normal, sana talagang i-maintainer na ilimit sana sa 3-4 o 4, pwede siguro 4. Bakong magbalik kita sa dating practice na igwan 8 talagang isinususo diyan sa tricycle na kung minsan bako ng komportable ang mga pasahero. Ano makonsilo, ito may nakauli akong driver, nakakahirak man doon itong then operator baga siyang bahala kung duwan driver. O ika nga pangaga, ini nga pambanggi. Ay nakakairak man niya si na-assign na pambanggi, tanong man niya ako,
halos nga pag alas 8 ka nang makuha ang pasahero ta. Oh, an pasahero nga, alima maglunad sa imo, masain dyan sa sentro. O sarado man niya ang mga establishmento. Kung mainom-inom kang nga, mga berbidyoki, maayo man, ang unya na panahon. At saka ang tao nga, pati ipupuli na takon makurpyo. Ay, naghirak na nga kan si mga na-assign ng pambanggi na haros nga dahil makaboundary, sili man na dahil makagasolina. O, di bad mga rin dyan, balik na kita sa normal. Ana sa inyong pagkayod, magkakasintimos manggiraray para sa inyong pamilya. Nag-apod na si ko yan, si Cindy. Halat-alaton talang, ana sayang apod. Bueno po, panagos ka na sa tuyang riding in tandem. Duman pa lang sa mga nag-aabang kan sa tuyang parapol. Oy, standby lang kamo ta bago matapos ang sa tuyang programa. Marapol na naman kita kan masurting magana ng Notsibina package para po sa sendong Notsibinahan. Diyan palang partner sa City Hall, happy ang mga empleyado ta nagburunos na. Saka si iba garo arasado nagkatarawanan man pati si mga job order, pati si mga nasa MOA, mga kontraktual, mga casual anas igwaning piglalaoman para po sa ng pamilya ngunya na bago umabot ang December 25. An ko yung partner, pag nagtataonan nin mga bonus sa trabaho, bako sanaan na mga empleyado na ugma. Maski ining mga saradit na mga negosyante, urugmaon man yung partner ta, sigon sa sainda, nagulpiman ang mga parokyano ta, pakakakuha kang bonus, pasiribot naman yan, pasiring sa sentro, nagsasaraod-saod. Kaya, chain reaction. Bako sanang mga empleyado na nakaresibing bonus, kundi maging ang mga negosyante, urugmahon, nagaro man partner sa mga barabanwaan. Yeah. Na kung makusog ang mga gusi kanyog, maugmaman ang mga negosyante. Garong yao na. Ayan. Ay siya nga nasa linya. Ama pa. Wanang tamo na ang sarong report. Hali sa lawas, yaon sa linya si Hil de la Cruz. Hello, Hil. Sige, yan. Hello, Hil. Okay, Dave Irving, maray na pagkaga po sa mga parantabay. Binalikan ko to kung natatandaan mo, na-report ko kasi Udma, itong mga ATM na nawawala dito sa tamo. Aramon ta dito sa mga kwenta, pero ang gusto mataram lang da sida, katakot kayo na yung problemang ini dito sa mga member kang purti sa Barangay Tabuk. Pero dahil sila mapabisto, kuyan lang, mataram lang sila Ayun man ang pagre-request ni David Dave, Irving, na dahil pabisto. Paano mo papalino ang sa imong signal? Sige daw. Kina baga, tabi Dave, ayan, pakusog na ayan, ayan. Ayan. Okay. Go ahead. Mga 20 po kami katao. Iyo lang po ito. Tapos din naman po ako nagparakot kung ano. Tapos sa mo pong ito pong PL mi po. Hil, madalang mantang dahil pa malinaw ang signal. Standby ka lang muna dyan. Standby ka lang muna dyan. Nasa linya na si Sir Noel De Luna. Dahil magkaroon nagmamadali yan, nakaulay ta. Tartambahin mo na muna habang hinahanapan tang marina signal. Hello Mama Oliva, good morning. Okay, tabi Sir Dave and Sir Irvin, maray na pagkaaga. Nasa linya ngunyan si Sir Noel De Luna, bistado sa apod na SND. Ini may connection sa Kalakawan niya, urog na po iti sa Laogan, Siyudad ng Naga. SND, good morning po. Live kita mo niya sa Riding in Tandem with Dave Doliano and Irvin Borja. Good morning, Olive. Dave. Opo, good. Hi, Lucy. Noir, kumusta ka na? Still alive, still alive. Alive and kicking. Kumbaga sabi nga ni maski ano pa man yan. Ang kabos, sabi nga ni sa English, all in heaven's name, Dave. Yan, salam. Irvin, good morning Good morning. Good morning. Good morning, sir. Yan. Pirang simana ng kontrobersalan sa imong pangaran, kadakol nagahapot, kaining tunay na katuyan kan mga advokasiyang ang ginigibo mo dahil na saro-saroon,
Ano po man ang gandaan meaning kang gabos na ini Sir Noel? Ang both sabihin kaya tabi Dave or Erwin, ini yung ginigibo ta po, bakula po sa siyudad ng Naga. Ini po ginigibo sa probinsya kan Albay, sa Sorsogon, Katanduan, sa interong Kabikulan tabi Dave. So bakulang po ini digdi sa siyudad ng Naga, nagkataon lang po na harang sa puso taan Naga, ang probinsya ng Camarines Sur tabi Dave. Kung kaya nahihiling taan kabugtakan kan sa tuyo mga kaimanwa, mga constituentes niya to, kaya halos digdi po kita nag tatauning dakol na oras na atensyon tabi Oh. so dahil kahulugan po yan, dahil meaning yan kung ano pa man po yan. Ang iba sabi ko dyan, namumulitika tabi Dave, pero gusto ko pong paimutika na yan po sarong forma ng pamumulitika. Sabi ko nga kung sasabihin ninda ini sarong forma ng pamumulitika, mag-untok na po kita. In fact, sinabihan ko po at sa kuya mga suportadores, mga volunteers, hanggang sa 24 na lang po kita kan bulan na Disyembre. At bakang kanya kung pag pigdagos-dagos na pa yan, sabihin na talaga na mamulitika. Depende na lang po kung may mga request kita sa mga barangay, mga lugar, bakulan po sa siyudad ng Naga. Diyan po sa tuyo mga volunteers para po mag-heras ng kadikit man lamang, sabi mas kadikit lang okay na sa inda. So, purely for the spirit of Christmas pala ni Sir. So, igwa kaya nin mga aram mo dahil may iwasan, may mga politiko na kung ano-ano mga huring-huring na nagluluwas na ma-congressman ka, ma-mayor, ma-party list, ang iba nakaka-react na iba. Kaya maray na napiglinaw mo ni Sir Noel de Luna. Gabos man po posible, sabi ko nga kaya haloy pa man po ang election sa masunod pang 2022. Although ang filing sa masunod na Oktubre, harayo pa po yan. Dahil po muna siguro kita mag-i-receive kung ano pa man. Sabi ko nga kaya may mga dahilan ang gabos, di ba tabi? Erwin, all in heaven's name. Sa gabos po yan sa mahal na Diyos, mahal man po ibang nakakarap, nakakaisi, kundi siya lang po. Ini pong pinagigibo mo, siyempre di manigara na medyo magaragastos ini. Ano po yan, sa diri mong kwarta o may mga organisasyon, may mga taong nagtatabang man sa imo para marealisar ining sa imong mga advokasya? May mga nagtatabang man po sa tuya, mga pribadong individual, pero kadaklan po kan mga pingkastos na po dyan, hali po ni sa tuyang sa diring bulsa tabi Dave. May mga nakakaabot po sa mayong bareta, nagaro may na insecure dyan City Hall, kaining ang ginigibo mong ini, ay ngunyan si mga volunteer na nag-iriba sa imo, nagaro po na nagkawara ng trabaho dyan City Hall. Anong reaksyon mo tabi dyan, sir? Dave, sabi ko nga Ken, kasubago, may naghinging sa kuya. Yaon ako actually kasubago sa Mabolo. Naobligar po ako para hilingon po sa lugar dyan sa Mabolo na nangangay po ng immediatamente ayuda. Dahil naman po, tigulog-ulog ang kung sisay man po ang nanunong nandun po niyan. Kita po, nag-action lang po sa pangapudan kan sa tuyang mga constituentes. Ngunyan, balik po doon sa mga volunteers na nawaran gano'n ng trabaho dyan po sa Sihol. Kung magpadagos po na mawaran ng trabaho, magkairak pa po ang sa tuyang mga volunteers na magkawaran ng trabaho, preparado po magsakripisyo ang sa indong lingkod. Nauntukon po ini, kung ini po ang nahihiling kan mga tao dyan sa Sihol, na sarong threat side dati, uuntukon ko po ini. Kung sinasabi nila, malaw kita sa politika, pwedeng sabi ko nga kayan, ang tao po ang dahilan kung taano ako malaog sa politika. Sindaman ang dahilan kung taano, dahil man ako lugod ako magpadagos, sabi Dave, sa paglaog sa politika. Sabi ko nga harayo pa po ang politika. Kung sinda mga tao, sabi Dave, mga pudan, magdesisyon na ako palaogon sa politika, sisay man ako para magsayuma. Alagad, kung sindaman ang magiging dahilan, sabi Dave, araw kayang, tinataranggal na mawaran po ng trabaho. Dahil diyan, dahil sa ako, dahilan kapag wala nila ng trabaho.
handa po ako magsakripisyo. Dahil naman lugod ako, sindamang girarayan dahilan para dahil po ako magdagos ano man na direksyon sa politika tabi Dave. Sir, in connection kay ning lantern making contest sa barangay, di ni baga giant lantern. Tayo daw po kaming idea kung ano kadakula yan lantern na didisenyo sa kaanmagana. Dahil ko pa po aram kung ano ang disenyo ng data, ko po, bako ako directamente nag-organize kaya nagtabang lang po kita. Ang katuyan tabi dyan, Dave, yun na dahil sa paglihis po kang pandemya, sa dyan po nasa iraro pa kita kan emerhensya pa dahil sa COVID-19. Apera kayan, ang syudad ng Naga, ang Camarines Sur po, inabot po ng sobrang problema dahil po sa pag-agikan kalamidad. Mauta po na inipuan sa tuyang kontribusyon ko niya na Pasko. Maski po anong sakit na sinasapo, pinitios na po, sikira man lamang sa mga lanterns, sa mga pailaw tabi Dave dyan, magirumduman ta na igwa pa kita ng pag-asa, may paglaop pa po kitang mga taga-Naga, taga-probinsya ng Camarines Sur, kita po mga Bicolano, may pag-asa pa po. Yan po ang gustong mensahe na ipaabot po na apisar kayo mga pagtios, pagsakit, igwa po kita ng nalalauman, tiglalauman. All in heaven's name, Dave. May mga nagsasabi po na garong yan si Noel de Luna ang gusto naman rin sa kwarta. Kung iningiyama man political purpose, abo niya ngang inegosyo niya ang kwarta niya para sa iyang pamilya, para sa iyang sadiri. Ano pong reaksyon ta dyan, tabi, sir? Dahil po kita anggot sa kwarta, Dave, kung bibilangon mo ang ginagastos na po dyan, alos gurado man lang po ang pandesal, 2 pesos. Gurado man lang po ang sugok. Nakapagtipon-tipon man po kita. Igwa mong papadagos man po ang sa tuyang paghahanap buhay. Kumbaga, imbes na maghahanap kita ng ibang diversyon, natural na po baga tabi, Dave, sa mga nagkakaigwaling kwarta na dahil igwa ka ng kwarta, minabutwaan kung ano-anong bisyo. Nawara na po sa tuya ang bisyo tabi, Dave, na yan. Kung na kan mga panahon, may mga bisyo kita na kaabaing kan pagkakaigwa ng kwarta tabi, Dave. Ngunyan po, imbis na magbisyo, itabang ta na sa po na mas maugma pa kita na igwa kitang napapaugma tabi, Dave, sa mga ginigibutang ini. Sir, pira po kaning mga programang ining pakaplog, tapos ining lantern making contest. Ano pa pong ibang mga nakalinya mga programa na pwedeng sa mga mabutal daw sa imo? Igwa po kitang kunyan siguro sa mga ang connection po diyan sa nutrition urog na po sa to yung mga kaakian. May connection po yan sa pagtautan ng tabang sa sainda, makulang po ning sa tinapay, sa pagkakaan, kundi sa kapakanan po kan sa tuyang mga kaakian. Lalo na itong mga mamutan natin, Erwin, Dave, yan po kita naka-concentrate. Sa ngunyan po, nag-iikot kita, nag-diyan po kita sa mga barangay. Depende lang po, tapi iiwasan ko, Dave and Erwin, na magparadiyan dahil sa sinasabi nila pamumulitika. Sabi ko, bihira ako ako ng mga imbitasyon tabi, Dave. Maski rinoman, birthday party, kung ano ka man yan, sige iwasan ta. Imbes, minadyo po kita sa mga barangay, sa mga lugar na nahihiling ta po ang kabugtakan kan sa tuyang mga kahimanwa. Sir, public knowledge na amigo mo, close kang maray kay Senator Bungo. Ano po, si Senator Bungo, nagpapamati man lamang sa imo nga gusto niya man magtabang, maging parte ka ng mga advocacy mong ini. Yeah, well, ang pagtabang tabi, Dave, yaon man po. Pero sa kalakawan ko po kunyan, dahil pong pagkaisian, dahil ko man po niligaran na amigo ko ang Senador Bongo, na ako ikuning connection sa Malacanang. Ang connection ko po sa Malacanang, haloy na tabi yan, Dave, panahon pa ni Presidenteng Gloria Macapagal Arroyo, maski po kan panahon na naging presidente si Noynoy Aquino, asin ngunyan po sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, dahil ko po yan tigdinigaran.
naigwa ko ning koneksyon sa mga yan. Ang ginigibo ko po, personal ko ini, mayo ning nga pagkaisi, ang si Sayman nanunungdan urog na po sa gobyerno nasyonal. Sabi Dave. Sa mga gusto pong mag-volunteer, magtabang digdi sa advocacy mong ini, isa'y pandudulokon para makapalistaman sina bilang mga suportadores. Igwa ka po nga coordinator tabi digdi, sir. Ay gwa tabi Dave, pero mas mga gayon siguro na mas mamauton ko tabi Dave na itapan sa imong programa. At sabi ko nga ni Ken, uuntukon ko na ining pakaplug kang ini. Dahil kung hindi man sana magiging dahilan na magkawara aming trabaho po, anto to yung mga supporters, mga volunteers. Pero kung igwa rin mga kahagadan sa paagigan sa imong programa, yan po, si Simon ako magsayo matalik. Opo. Yan na lang po sa programa mo. Ayun. Pwede po kita mag-sponsor tabi David karong segment yan sa imong programa para akuon ang mga kung ano man po na mga request na yan na madepende na lang po kami sa mga request nindo. Kaday na po kami maikot dyan na basta-basta. Kunday po nag-agi sa orong na po dyan sa imong programa tabi David. Opo, ining pakaplog yan paano mo na conceptualize ini? May nag-advise mo kaya niyo basang na lang naglaw sa isip mo na intero bugang patok na patok sa mga barangay kanaga. Kung may naghagad kaya sa Kuya Dave ning tabag, kung gusto nila mag-release operation ako, ang problema, limitado mo po ang resources kan sa inyong likod. Kaya nag-isip po kita ning paagi tabi Dave na bako na imbes na magtao kita rin sarong ang mga 3 kilong bagas, 5 kilong bagas. Kaya nag-isip ko na lang po na parehas man sa tabi Dave, magtao ka rin 3 kilong bagas, sarong aldaw man lang po yan. So pinag-isip ka na bakal na lang po ang pandesal po 2 pesos. Makataw po kitang tulong pinasong pandesal, murano ka tayo sa 6 pesos. Dagdagan mo 8 pesos na sarong sugok tabi Dave, itlog. Nalagaon mo, tapos kape. Murano sana po yan na itinatabang tangiyan. Pero nakula po ang nai-contribution na po sa sadit na paaging ini tabi Dave. Sadit man po ini na tigil tao, tigil extender ta sa kada mga barangay. By the way, Dave, bako lang po sa Naga po ginigimo ini. Duman sa Ciudad de Legazpi, sa Albay po siring na aktibidad po na pagaplo. Parehas man sa yan, Dave, kang tapsilog baga, di ba? Tapa, sinangag, itlog. Ini po, pandesal, kape at itlog. Pero kung medyo, kunyan nga ni Dave, pwede ba rin nakapulo na pakalog na lang o kung ano man po. Depende man po yan sa kung ano po ang na-appreciate na po yan sabi, Dave and Irving. Opo. Thank you very much, sir. Sa iling mi, malinaw na urog na si tunay na katuyuhan kaya ng mga advocacy among ini. Every now and then, ma-coordinate, mahapot na lang kami sa grupo nino kung ano pang ibang aktibidades tabi, sir. Dave, maski sa kuya lang direkta, mag-text ka lang sa kuya sabi, Dave. Kung igwa dyan, anytime of the day, na igwa ning nagkapunan dyan sa ibang programa. Maski man po ako yan, sisimbagon ko po yan. Mga balos sabi Dave, Irvin, Olive, good morning. Diyos maray na aga po sa tuya. Ay, ako lubat ko, sir, sa Facebook pala, nahiling kong garo may pig-ayudahan kang nagabaan ning harong. Ano ning mga shelter assistance yan parti pa kayo ning programa tabi nito, sir? Actually, Dave, sabi ko, limitado man po sa tuyang resources dyan. Baka tigutukoy mo tabi Dave, meaning si Elmer Agravante duman sa Pacol. So, for Pacol, dinagduman po ako mismo. Medyo malabuhay, so panahon na ito bagong uran. Pigiling ko po ang kamugtakan na nagpaabot po siya ng kahagadan through Facebook. May nagpaabot po kaya si Francia Sabater, kang Zone 4 po, pinaabot po sa tuya. Kung kaya, tigmaray ko po na dumanan si Elmer. Ang makamoron mundo tabi Dave, si Elmer may tulong aki. Kan nadumanan ko, pigakarga niya po sa sayang aki. Mayo si Mrs. niya na nagpapasweldo bilang katabang. Apera kayan, si Mrs. niya, 5 bulan na bados. Kaya ngari-ngari ko ng kuduton sa singit si Elmer. Namas-namas. Alos sa taon-taon nag-aaki si Mrs. niya dati. Gulpi pong Elmer Agravante sa Ciudad ning Naga, sa Camarines Sur, sa Bicol na araw po ikaya ng kamugtakan. Kumbaga, kita po, mina-extend din. Nagtatawa lang po kita ng pirang dahon David na pang-atop tapos pang-haklop sa iyang araw. Durante po kan ako nagbisita sa iya.
Kasubago, nagyan man po ako sa Mabolo. Diyan po sa may release kang train, naghagad po po sindaning ikisera kadikit na drop wire yan po kaya kahagadan ninda. Kung kaya tinao ko man po tulong. Sa indang kahagadan tabi, Dave. Dikit na bagay man sana po yan tabi, Dave. Kaya pigpa-unrata na po. Opo. Thank you very much, sir. Good luck na lang sa indong mga advokasya. Good morning, Dave. Good morning, Arvin. Olive, good morning po sa tuyo mga paratabay. Mas mabalos po. Yan, mga tugang si Sir Noel De Luna, kadakol kitang napag-ulayan partner. Pero ang pinaka-importante, piglinaw na mayong political purpose ining ginigibo niyang ini. At siyempre, may mga taong sagad talaga sa tulang ang pagtabang. Lalo na pag nagkaigwaning saray-saray, ay gusto niya itabang yan. Kaya nasimbang na po ang sino mga kaputan kung ano talaga ang plano niya in return na kaya mga bagay na ginigibo niya. Sabi niya baga partner, bako man sa politika kundi kung magabot ang panahon na yung hagadong kan tao saka yung itadhana na kan kapag kakataon baka pwede. Sabi niya baga all in heaven's name. Oy, kulibats ko, ako partner naugma ako. Nagapasalamat ako tanadang napili ang programa ta. Napili ang programa ta na maging instrumento sa pagbalangibog kan sa mga programa. Kaya nagsabi baga siya, itong may mga ideya, itong may mga kahagadan, mag-text lang da, digdi sa programa ta, ilista ta. Para mapag-adalan kang grupo ninda kung pwedeng hagupon kan sa ilang serbisyo. O kaya si may mga naisipan dyan na marirahin na programa, mag-text lang kamo ta, pinili ang programang ini na maging kasangkapan na para ma-realisar ang gabos na bagay na ini. Yan. Okay na yan ha. Mahanap boy mo na kita partner. At yan po, balik kita sa Riding in Tandem. Standby lang, Hill. Pasensya ka na ta, medyo nasingitan ng iba. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Basado sa Republic Act 10661, ang bulan na Nobyembre ay yun na ang bulan kang mga kaakian. Ini po si Konsehal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Neni De Asis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod, nagiimbitar na magkairibanan po kita sa pagselebrar kang bulan kang mga kaakian asin pag-asigurar kan sa indang mga kamugtakan. Ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, katuwang ang mga BCPC sa Lambang Barangay, ang nanginginotan sa mga aktibidades na madadalan via online. Kaya sa tuya pong ilike ang NCCWPC FB page tadigdi madadalan ang mga aktibidad. Kinakaipuhan ta po ang satuyang paggiya asin pagantabay sa satong mga kaakian lalo na ngunyan sa panahon ng pandemya asin kalamidad. Ini po giraray si Konsehal Elmer Baldimoro nagpapaabot na digdi sa satong maugmang lugar prioridad ang pag-ataman sa mga kaakian. Pag yung mga bakot-bakot mo. Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. When things get too crazy, I always take a break with whiskey. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor perfectly suits my taste. Kaya chill muna tayo. Embassy Whiskey. Drink responsibly. Long day? Chill muna with the smooth, oaky flavor of Embassy Whiskey. Drink responsibly. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi, may kay ako.
Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. De kalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Wash Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harit kang Bicol Central Station, Trelo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CBS Supermart, inihanda ni nanay, Paskong anong saya sa CBS, murang-mura. Fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral Bicolandia Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral Bicolandia Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Janice Salvilla. Taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Dito on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Luis? And Alex for Rexona. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba. No to chamba, chamba. For 10 times more protection from asim pawis than regular soap. Use Rexona every day. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap, creamy mayo sarap ang Lady's Choice macaroni salad na. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Padagos kan riding in tandem, iguanan kita nga 17 minutos, makaaga na alas 8 ng aga. O tirong tagiraraya kung may mga nagkakairisipan ka mo dyan na mga project na pwedeng ikakarahay ka na sa inyong kapwa, i-text lang ta, i-forward ta ki isindi.
para makonsider niya kung pwede makaayon sa sayang mga advocacy. Yan pasalin niya si Hil. Hil, mag-apod ka na lang giraray. Grabe ka importante ko itong barita ni Hil. Ini po in connection ka na mga ATM card na ipinagkatiwala kan mga miyembro sa na mga leader. Ay si leader pala na mapatunod nasasayang da partneran paglalapigot kang gobyernong tabangan ng mga pobre, tainiman mga pobreng ini manang ginibo, isangra sa ng ATM card. Pag tatarawanan man ng kanakan allowance, itatao na sana senda si diit na natada duman sa inutang linda. O parang day mangyari mga bagay na ang gabos na mga card, isurrender sa mga leader. Paano mo managad na ititransaksyon ng card kung mayo man sa'yo mo, nasa kamot kan leader. Kundi ang problema, nawara o anong nangyari na intunsis sa kamot kan mga leader, paano na dasin na makubra kan sa'yo ng allowance na sa Bangko Sinda nagkukubra. Ito si Lau kan na interview ni Hil. Kaya Hil, mag-apod ka na lang giraray na interview ta muna si Sir Noel. Ana oras iguana kita ng 15 minutos makaagian alas 8 partner. Ito yang kay partner na ATM card na yan kung talagang nagkawarara kung dahil lang ko ta konektado sa programa kang gobyerno kung personal na ATM card pag nawara magdiyan ka sa counter pwede kang gibuan in temporary ATM card. Kung ininhuli tayo yan konektado sa programa kang gobyernong ini yung ining 4Ps. So igwanin mga requirements na dahil basta-basta pwedeng maggibunin ATM card ang bangko na mayo nin approval an gobyerno. Ay taara mo ang mga recipient medyo may sabrumbado. O di si ATM card ninda iinutang, itinauna duman sa nagpautang sa enda, ang gigibuhon kan may sadiri kan ATM card, mapagibon ng affidavit na nawarang niya si ATM card kong niya, tanganing gibuhan siya ng panibago, di napugol ka itong pigutangan ninda. May mga barumbadong araw kaya ng mga members kang purpose, na pagkatapos sindang pagkinabangan ng kwarta, sa tabang kan ibang tao, didislisoon pa si card. Nawara po niya. Nagpagibo po niya kong affidavit na nagapatunay na nawara. Mapagibong niya giraray ako ng bagong card. O di na nag-aram-aram si inutangan mo. Kaya card yaw na duman. Di ba kaya sa programa kang 4Ps, gulpi man na nagkukontra ka ini. Nagaro ngayon tinutok doon tan mga kababayan tang maging hugakon. Nagpaparaharalat na sanakan na itatao kang gobyerno, kundi ining programang ini bako sana sa Pilipinas, maging sa ibang nasyon, igwang mga araw kaning programa, Amerika na bastante. Kadakol duman nin mga araw kaning programa para sa mga tiyo. Ano ang counterpart ka ni partner duman sa US? Kaya ni mga purpose na hindi sa Pilipinas? Ay igwaman duman partner nin mga iyan mga tiyos talagang maray. Igwaman tinatao ang gobyerno, igwang opisina na kung sa satuya DSWD dudumanan tapos tatawan sinda kaya lang ang kaibahan bakong cash bakong kwarta tatarawan sinda nin coupon or ticket na pagdiyan ninda sa mga grocery store ipapahiling ang ticket saka ang ticket naka-specify na duman ini nga good for 1 dozen of egg o ini nga saro ngayang karton na gatas o tinapay igo sa ng mga ito talagang basic necessities dahil man nagtatao na ini ngaya para sa sarong set na make-up mayo man kaya kundi yun sa ng gatas, tinapay duman talaga sa mga tios mayo man na gayong pigtataong cash pero lang sa mga unemployment na pigtatao kundi iba man ito pero sa talagang mga tios arog kang partner. Si Dave Doliano as in Irvin ang Riding in Tandem. Panagos ka na Riding in Tandem, iguanan kitang 25 minutos pasado alas 8 ng aga. Uy, grabe ka kiljoy kang gobyerno. Urong na kayo ng IETF na yun nagpalos na naman ng ruling partner. Dahil nang iya turutot
O kadto baga pirming priority ang turutot dahil nangya magparapapurutok mas marangya kun ang turutot ang gamiton sa pagsabat kan bagong taon siri mang Christmas ay ngunyan bawal naman ang turutot. Pati turutot. Pati turutot ang alas loko, ang turutot baga mama nagribe-ribay ni mga turutot baraton man lang ang turutot. Na bakal ka kayan para sa imo man lang dahil mo man niya pigpapasubli kung kitsay-isay. O dahil na da magparaturutot simpre da partner ang magamit kayan ang turutot baga dahil manatanog na itong garup pasimpleng pigahayop mo lang talagang bibiluhan mong haros ang limugmugan mo magkrupos na tanganing magyan ang tanog o sa paghayop da sa turutot pwede maglasik ang mga laway pwede naman maglakopan COVID-19 kaya pigdi-discourage na ang paggamit ng turutot sa pagsabat po kan New Year, siriman kan bagong taon. Dahil na pwede mag-videoke. Bawal na daan na videoke, pwede kang dakupon, kang pulis. Kung ka ma-videoke, saka bawal na ang pagpratiripon-tipon kan mga members kan pamilya. Dawa da itong regular na nag-iiribanan kung pwede may social distancing pa. Kaya grabe nga kakiljoy kan gobyerno. So halos talagang kung susunod doon ang regulasyon kang gobyerno mo niyan, halos mayong maray na magiging selebrasyon ng Christmas. Kundi ako duda ako partner, ara mo kitang mga Pilipino, dahil kita mapugulan pag talagang Christmas, natiripon talaga. Sa iling ko kung kadakol-dakol na harong nagtitiripon ang mga pamilya, mati ko na otoridad dahil managayo magpara-eksihir kayan. Na dangog tangani ang report ni Darius Biquillo, kasudma. Nasabi niya duman sa Manila, ay halos garong normal na sa mga mall. Kadakol-dakol lang tao sa kadain na obserbaran ang physical distancing. Bangon Banwan Report. Kwanuntaan sarupang report na halit sa luwas, yaon sa linya si Hil de la Cruz. Hello, Hil. JB Ervin, thank you very much. Marina, ako grabe sa mga paransabay. Bali, nagbalik ako dito sa Barangay Tabuco. Katagod kayo bagang issue kang purpi na by lagating gani. Okay. May nagkaparadot-dot. Sige, go ahead. Pero may nag-call waiting dyan. Na sabi dito, mariba kita ning garo nagtatiming na taba niya maghapot na sa Nutsibina package. Dayalong ko nang yan 10. Go ahead, Hil. Okay. Manino si pangalan mo? Marisa Rabisi Moreno. Marisa? Po. Ano po si pangalan mo? Marisa Rabisi Moreno, sir. Marisa Moreno, yan. Hil, ano ang katuyuhan ta kay Marisa? Painting pidaso kang TM mga purpose beneficiary adik diyo sa Barangay Tabuco and saro si Ma'am Marisa sa mga nawaraan kay niyo. Ayo, sige. Kaya istoryaw na siya kung paano nawawaraan sa ng iti. Sa santong gasoy pa dapat nag-payout na siya na kubrano nito alagad dahil sila nakakubra por dahil nawawaraan sa dak ATM. Yan. Marisa, istorya daw kung ano nangyari kan si mga card din do. Ipo, sir, nawara po. Paano nawara? Malang po kami ng waraan naman. Paano po nawara? Isa nagkakabot ka na sa inong ATM card. Si Elmi Pangil po, sir. Si Sepo? Parent trader. Pakikusog, isa nga ning pangaran. Kisay na kamot na waraan na ATM card. Kumura po, sir. Ha? Parent trader me. Ano yan taong yan? Ano nindo yan? Parent trader po, sir. Parents? Leader, yan. Leader. Ano, nakaulan nindo yan? Ano si paliwanag sa endo tanawara? Ipo nga niya na pagpaapod po kami, emergency meeting, nawawara kang kanya po sa mo si ano. Nawara po. Dahil po, sinabi ko na nung nawara. Paano nawara? Hindi lang po nga ni sir.
O nga nakasod makurubra na ka mo, nakakubra ka mo dahil. Ayun na po, may naman pigpa black me na po si may code pin code sa land bank. Anong sabi kan, anong advice kan land bank? Ano dapat tindong gibuon para makakubra ka mo? Di mi pa po aram ta may urulay po sa barangay. Maurulay pa sa barangay. Ano po. Yan ATM nindo, pirang bulan, pirang taon na nindong ipinagkakatiwala dyan sa parents leader na yan. Minsan po yan man sa mo, kailan na yung nagkakataon na siya po ang kang sa mo kakapot. Pag ma-withdraw na, pinapapot sa mo. So, paano na da ka mo makakubra kan siya ng kwarta? Yan lang po, di ko po aram, sir. Ma-meeting girare ka mo sa barangay. Iyo po na. Opo. Thank you. Salamat po, sir. Thank you. Sabi Dave Ervin, pwede maabot na si... Uy, alat ka. Ano nga si pangaran niya? Ma'am Marisa Moreno. Marisa Moreno. Yan. Maabot na si Ma'am Barcos Carudikita sa naling meeting ngunyan na pagkaaga para lang iniyo masitel at sayang man mga Christmas 36 kuta ang makukubra ninda. Pira. 36 ini pala bonus na ninda. May bonus ang mga taga-purpis. Igwa ning bonus ang mga taga-purpis. Malupit Oy Marisa, iyang kutang 36 na yan, saan mo itatagama yan? Ay po ako may PW po ako sir na aaki na pagbabakalan ko pong bulong ko bangke. Yan ko po talaga iyan. Dahil ka lamang dyan dahil ka lamang masubining date para sa pang Dornod Cebuena nindo. Bayo ni mga sir, grabe pagtios. Iyan 36 na yan, bonus. Iyo po. Ang bira thank you. Salamat po. Sana tabi Dave bigaarang manitan Uy, sabi ka diba, nagrahay na nga kang gobyerno, pati nga purpose may bonus. Iyo. Aras nga ni Tabi Dave, ang bigang ngalasinda, 48 sindang purpose beneficiary, alagad sindang 20 ang nawaraan. Ito sa 28, ni nakakrubra na. Igwa ning nakakuha kami ng informasyon na duman na sa nawaran itong mga ATM, igwa duman ning 5 nakubra, 5 nagkubra. Yan. Kaya ang biyan pinangal paninda kung anong nangyari ang araw kayan. Kaya siguro ito sabi din, garta ko lang yung application DSWD, sa Naga City, as in na ibatang sa mga agency para masitil na yung problema ngayon. As in maaraman. Haputado girare si pangaran itong parents leader. Ano ito si pangaran si parents leader nito? Si Rodita Nukumura. Ning ano? Rodita Nukumura. Adi hapon. Medyo may pagkahapon, pero Rodita Nukumura. So, pag nagka-arayos-ayos dapat siguro bako na yan magtiwalaan na magkapot kan mga ATM machine, ATM card. Dapat lang talaga sabi Ervin, talagang harungan ka rin sinangyari. Kaya makairak man na dapat ko tangon yan, bigla tatamasa na nila itong sendang bonus na may napagamitan na alagad sinda na lang na 20 ang ito nakakakubra. Okay, yan ito yung dagdag na follow-up ka na kaso nibigit sa Barangay Tabuco. Ang barita ko po na sabi yan na Dave Ervin, at Mansundo kan Rice Coffee, 14-in-1+1, ini Mansundo de la Cruz, gusto ko, okay ka. Si Dave Doliano, as in Ervin Borja, ang riding. Salamat Hil de la Cruz. Ngalan sa akong partner dahil ko makatubod na ultimong ang purpose pala, may bonus pagrarangon niya na December. 3,600. Kundi itong baritang ito partner na kung totoo na igwang 5 duman sa 20 ito, 4 o 5 na nagamit talaga si ATM card. Gusto sabihon na partner, intentional na may naghabon talaga kato para kuanan nin kwartaan sa indang account. Saka pattern duman sa 5. O itong yung 5 ito nakakubra, entonces nga ining yung mga card na ni may laog ni. Ano? May makomment dito sa purpose, duman sa issue kan may bonus. Abi daw, hello, good morning. Day po, makomment lang po ako sa itong nawaran pong ATM. Iyo. Sige daw, ano ang comment mo?
Hindi po kaya sa mo araw man kaya nanti. Totoo ning may bonus ang purpose. Ano 36. po ayan, ito po yan sa UCT, unconditional Cash transfer.